Kamav feri te phenav ke kamas te keras yek misiona ando Paris, kai zanen sa amare phral. Ai kamas vi amare phralenge te phenas le foroske ando Paris ke sutam ame but ano rudipe sar kai zanen, sutam ame ano posto vi pe kacha misiona. Sostar ke chi kamas feri te keras ek misiona te busol pe, te keras ek misiona mai but. Chi kamas. Chaches sutam angla Del, ai o Del chaches sutas amenge po ilo kacha buchi te keras. Ai vi kerdam la. Ai sa le phralenchar sar kai dikhlan vi tume ane kakala jesa. Anagor las pe amaro phral o Bobo, Mardisas, Martinesas. Ai lesko kolo kana sas, amaro phral o Bobo phendas: priez pour le réveil de Paris. Eta so sas o temo, kai o Bobo andas versetora, kai rudisailo, kai rudisaila sa le phral le foroske, ai vi le phral kai avile o phral rudisaile, ai pachandem ke rudisaile vi anda amaro foro anda Paris. Ai me kamav ajes te phenav tuke, muro phral. Trubul nai ferdi chaches kaki misiona kerdam la vi ame le foroske, o normal, sar sako kai kerel peste, me amaro gindo si vi tuke. Kana avesa pe kacha misiona, te avel, te si ke san pastoro, asun so phenav tuke. Trubul te avel ik vushtaimo tute ane chi khangeri, ai kacho foro kai san. Tume kai san opral ajes, kamav te rudis tu vi tu amenge, amare foroske, pe kacha misiona kai jal, ai por me, vi me mai paloral, pa 5 minutsi, si te rudi ma tusar kai avilan opral. Anda kodo phenav tuke, muro phral ajes, muri phei, te san vai terno, vai terni, vai phuri, na jatar, na mek ma, na mek ferdi te asunes ajes, dikhlem sar kai phenem tuke, asundem pe ik live kai sas 300 jene, ai chi gele tar tele, beshle zi kai asunde. Katse mangav tutar 10 minutsi te beses manchar te sai phenav. Amaro phral o Bobo phendas te avel un réveil ando foro, kodo sas o angluno. Por me nakhlam ke amaro phral o Lolia mercredi, ai o Lolia sutas pour la nourriture spirituelle. Pe kodo rudisailo, pe kodo beslo, ai vi tu kai avilan opral rudisailan lesar. Eta ek buchi kai sutas amenge o Del, kai kamas vi le kavera servitora, vi le kavera phral, kana keras ek misiona, na ferdi te anonsisaras ke si ek misiona, ai si gata. Ame phenav tuke, pai parcha le Devleski, sar kai phenem tuke, Martine, kata kana mercredi, o Lolia sutas pour la nourriture spirituelle, te avel tu khabe spirituel, te khas ande leste te trais, ik rudimo, sar kai zane. Chi kamav but te avav pe kado. Amaro phral o Yani, jeudi, phendas pour la marche spirituelle. Sar te phires mai but, phenav, ano duho, te dichol pe kon si ande tute. O Yani, amaro phral o Lolia, ai amaro phral o Bobo, sako line ek temo, ai beslam pe kodo sa le jesa. Kamav te jav ano sigo, arachi amaro phral o Stevie, servitoro anda Paris kai si, vi vo phendas priez pour la véritable conversion. Ek trayo chacho parudo te avel tut. Pe kado rudisailo, pe kado beslo, ai pe kado gelam angle sa kado kurko. Ajes, sostar kamav te phenav, ke sam le 12, sar kai dikhen ai 10, ai nakhlam ai ajes sam savato. Me kamav te phenav tuke vi ane kadi riat kai dikhes ma, akana tu, ai vi me pe muro temo ajes kai si, savato, pelem ai phenel: priez pour la délivrance à Paris. Asunes so phenav? Priez pour la délivrance à Paris. Ame sutam amaro foro Paris. Akana asun so ker tu. Tu kai san manchar opral. Sa le phral kai san opral, chi mai phenava sa tumare anava. Dikh so ker. Sor vi tu ajes cho foro. Te si ke beses ane ek baro foro, sor cho foro. Te si ke beses ane ek gav, So rogav, te si ke beses ane kher, te si ke beses ane kampina, te si ke beses varikai kai avesa. Po temo kai si ma man si pour la délivrance, te mekas ek baio kai si choro ane amaro traio. Ame sutam délivrance pour Paris. Sostar? Ke kamas te avel ame yek misiona ane kako kurko, akana, ai kamas phenav tuke pa parcha le Devleski. Na te keras ek misiona mai but, but misione dikhlan ane cho traio, me zhanes so kamas te keras. Tu kai avesa pe late, pe kacha misiona, me pachav ke istanel tut o Del, amaro foro kai ashunel ma ajes, cha kharav tu te les ek sabin, ai te pheras, Isala, cha kharav tu pe kodi buchi. Nai mai kharimo ke chavestar, ai di feri bes pe cho skabin, ai sar avilan, kade te zhastar. Na. Me kamav, kana avesa pe kacha misiona, kai aven amare phral, me pachav ke das le o Del yek volba tuke, ai sar kai phenem tuke sa le temora kai sutam, kam san yek ana kodo, kai trubul tut. Te trubula tut ajes délivrance, te trubula tut ke san phanglo pe varisoste, pa parcha le Devleski. Me zhanav yek anav, kai busol Jesus, o Cristo, kai sai putrel pa tute sa kucha buchi. Kam san phanglo pe varisoste, chi zhanav, exacto, chi zhanav tut. Na asun so phenav tuke. Akana, o Sunto Duho, sar ashunes akana, sar dav duma akana, me alarav i prezența le Devleski pe mande. Pa parcha le Devleski phenav tuke. Ke alarav o kamimo le Devlesko. Kam san phanglo pa varisoste. Chi zhanav, si but phanglimata. Mai palal si te rudji ma tusar. Ai te pachasa. Te vazesa cho vast. Te phanavesa che yakha manchar kodo phanglimo kai si tut. Pe cho traio, pe chi familia, chi zhanav pe soste san phanglo. Ariat. O Del si te delivril tut. Ai si te aves manus nevo. Kako phenav les amare foroske le Parizoske, me kamav les te phenav les vi tuke ajes kai dikhes ma. Ana kodo, desarlam ame te keras vi kacha misiona, sar kai phenem tumenge, amaro phral o Stevie phendas, vivo kana kerdas, but problemora sas ame. Chaches pa parcha le Devleski phenav, chi mai kamas te anas le tumenge. Me zhanen so kerdam? Chi dam duma pa mare problemora. Zhanen so kerdam? Andam, ai phendam le Cristoske. Ai sutam ame pel che angende. Sa le phral, sa le servitora, tele o mui. Ai manglam o Del te del amenchar duma. Ai lokes po lokes dikhlam sar o Del lasarel soako problemo. Sostar? Ke si ame ek Del kai kerel, kai delivril, ai kai putel sa le vudara, phanda dji le vudara pe cho traio. Yek anav o Jesus, phenel ke si o vudar, ai leste si sa te putel les pe cho traio. Kamav te phenav tuke pa parcha le Devleski, chi zhanav phralale te si kai ashunen ma, mai keren mange ek nayoro ke dikhav ke chi mai miskil vareso, phenen mange te si kai ashunen ma volta, pa parcha le Devleski, ke kamav akana te rudji ma tusar. Ashunen ma? Amen, aleluya. Nais tuke Jesus. No, sar kai phenem mure phral. Ajes, kamav te phenav tuke pa parcha le Devleski. Kam san phanglo pe varesoste, kam si tut ek problemo. Zhanes, davas ma gindo kave data dikhlem ek buchi, ek manus sas ai pielas ek draboro. Ai me kotse simas lestar, pushav lestar, so si kako draboro kai pes? Zhanen so phendas mange? Chino draboro si, planta si vareso. Chi dukhavel, chi kerel bare bucha, nai, o doktoro, chi kai na musai chi ke chavestar lil te zhas ka farmacia te les, phenel. Chi trubul tut bare bucha. Ok. Asun so phenav tuke. Polme pala arakhlem kodole manuses. Ai manas kodo daboro planta kai sas, kai penelas ke nas bari buchi. Pon me trubulas les ek lil te jal ai te lel les. Donc dikes sar parudilas lokes po lokes, chino draboro sas, nas bari buchi, te sai sovel peske hanchurika, me pon me lokes po lokes perdas, perdas, ai trubusardas les o drab kai si mai baro. Pia mange ajes ek beria graciutsa, nai bari buchi, pon me perdiol ane chotlaio mai but, ai mai but, ai mai but. Sako o mai chinoro kai si, kanchin ai chaches ke chinoro lo. Me kana mukes les ane chotlaio, pacha ke kerdiol tuke ek montagna, ai chi mai des ano gor pe kancheste. Eta o panglimo, lokes po lokes, ande chotlaio. Apo Manik, sar kerel pe ane kacha buchi? So kames te penes mange? Me penav tuke, kana si misiona, kana si rudimo, kana zanes pa ek pral, kana zanes ke avel ek pral, kana zanes ke si vareso. Avi tu, aidi, rudisai vo, na mai de duma, na mai pen kanchi. Ke tavesa kodolesa kai pendan mai but pandes vareso pe chotlaio. Apo so pendem, so pendem aje, chinori vorbitsa pendem. Ek chori, so chi pendem me nasulimo. Volta chi pendan bari buchi. Me suako jes, kana penesa po yek volba, te rodesa so de volbi penesa ano bers, me penav tuke ke perdan pale ek bari buchi, ai san panglo. Pala jes, peio, mangav tut pai pacha le Devleski. Sar kai pendem tuke. Misiona aresel amende, akana ane kakala jesa, pa fugo vrama. Sar kai pendem pale penav, kam avile pral o pral. Chakarav tut te peres kabin. Taves feli te busol pe ke avilan pe misiona. Na. Te si tut ek panglimo ane chotlaio. Talaresa ke chi mai biris, chi mai des ano gor. Asun so penav tuke. Ariat sai kerdiol pe kacha buchi tuke. Ajes, ane kako momento, me alarav o kamnimo le Devlesko, alarav ek pacha ajes, alarav ek buchi Devlesko ke kamel o Del te delivril tu, kamel o Del te kerel ana tute yek manus, ek pral, ek pei nevi, te sosa tumanchar akana. Asun sako data kana putrav e volba le Devleski, katar godi avava. Ajes sim dik ane katse yek zeno sim, ma ajes kuchi mange, ke prezensa le Devleski katse la. Te ara kam presiva kai 2000 zene, me sa pa kacha volba sitanav. Ana kodo penav tuke. Ajes kako jes kuchi lo. So tumanchar. Apo Manik, sar te kerav ariat? Simplo dik, yek verseto, chi kamav, sas ma but verseto alasardem, pendem, me but gelem, ke mai sas ma problemo kai connexion. Kamav te penav tuke, ano Psalmo 58. Ka verseto 1. Asun so ker. Simplo ek buchi si. Sar kerel pe te delivri ma? Sar te kerav te avav ek manus parudo? Sar te kerav te avav ek manus nevo? Asun so penav. Le but volbi kai penes, pa kako, pa kako, o chinoro drab kai pes, so pesa, rachia, chi zanav so si ane chotraio, panglimo, casino, but le chore jeli sozal pe, katar godi, so avesa. Asun so ker. Psalmo 58. Akar le Devles yek. Akar le Devles. Ai penel ke el che dusmaia penel, cho panglimo kai sas tu pe tute, le but volbi, le but so andan, le but so si, o panga chi mai des ano gor, yek volba penav tuke. Yek, yek. Te akaresa le Devles ande cho traio, ke te penes mange, Manik, ane mande, ma nai zor, chi mai biri ma te rudi ma, ma nai ma kanchi, ma angal rudivas ma po ek chaso mura familiasa, ajes chi ek minuto chi mai biri. Zanes sostar? Ke le but volbi, le but so pendan, lokes po lokes chi mai rudis tu, ma nai zor ane tute. Apo so te kerav? Apo penav tuke akana yek volba. Akar le Devles. O minuto kai akardan le Devles, phenel ani vorba le Devleski, ke che dusmaia, phenen, chi mai dichuna. Yek. O duito, phenel ke che problem, cho phanglimo, cho nekazo, cho nasualimo, ke nasualimo, phanglimo si phandel tu tele. Chi mai miskis tu, chi mai biris te mai keres kanchi ma nai traio ane tute. Ai zanav sar si. Volta, tu phenes mange, kam phenes mange, kam ramos mange, kam des ma ek telefono mai paloral, kam phenes mange varesha, phenes me phanglo sim, ma nai ma zor. Apo yek buchi dik, simplo, dik phanavav i vorba le Devleski. Aven akaras ariat le Devles. Mai si tu kuch hanchorika zor, te phenes Devla, aidi. Aidi, ke kamav ajes te mekav sa kakala bucha. Zanes kas akares? Kodo kai kerdas o cheri tai i phuv. Kai leste si sa, ai lesko anav sol o Yesus, o shav le Devlesko. Kodo si ajes kai tu akares. Ani ek verseto la Biblako, apo me rudisavas, musai mange te zhas kai ek verseto kai zhanas sa. Mateo, kai phenel ano Mateo 6. Amen 2 minuti fedi. Mateo 6. Kai phenel, zanes so phenel? Zha, puter o vudar cha sobako, aidi ani chi soba, phenel, sol tu pe changende. Ai ano sekreto, phenel. Kodi vorba si bal ma zurales. Phenel ando sekreto, phenel. Chi phenel varikai, phenel ando sekreto. Dik so phenel. Pendant que tu pries, phenel, ane chi soba, phandav o vudar, phenel, ai cho dad kai si ando cheri, phenel, ando sekreto, va shunel tu. Aleluya, aleluya. Alarav o kamlimo le Devlesko. Acharav i prezența le Devleski. Ek bari vorba si. Ano sekreto tu ai vo. Ai pachak o Del si te lel pa tute sa. Akhar le Devles, phenem ani ek verseto, ai katar phanda djuv ane chi soba. Ai o Del si te del tut so trubul tut ane cho traio. Amen.